So ta yen como a mira di Iglesia Adventista. Mi rumannan, aki bou mes nos ta kanta dushi esaki. Bo ta imaginá bo ora nos yega shelu? 633, Ora nos yega shelu, pas i goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Hesus i nos lo haña bendishon sin fin. Kantika 633 den bo himnario. Nos tur huntu kantando. Canta di amor di Cristo, di su gracia y bondad. Nos lo tin lugar den cielo, gloria pa eternidad. Eternidad. Ora nos ta na cielo, paz y gozo eterno nos lo Nos lo tin, Nos lo nos lo mira Jesus y haña bendicion sin fin. Aki nos ta peregrino. Aki nos ta peregrino, nubia scur ta stroba nos, ma den shelu tur lo cambia, no tin sombra cerca Dios. Cerca Dios. Ora nos ta na shelu, paz y gozo y gozo eterno nos lo tin, nos lo mira Jesus y haña bendicion sin fin. Fiel den Cristo nos lo sigui. Fiel den Cristo nos lo sigui, nos lo sirbi cu amor. Ora nos lo mira Cristo, recompensa tin sigur. Tin sigur. Ora nos ta na shelu, goso y goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Jesus y haña bendicion sin fin. Padilanti. Padilanti den e lucha, para firme pa Señor. Den esta traha di oro, nos lo biba cu nos Rey. Cu nos Rey. Ora nos ta na shelu, paz y goso y goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Jesus y haña bendicion sin fin. Awor nos ta canta e cantica aki masha pronto e dia ki lo yega. Ki bo ta bisa? Bo ta kere masha pronto e dia aki lo yega? Cantica 626 Masha pronto si, masha pronto si, nos lo crusa e laman. Nos lo contra e fin, unda malu no por bin. Pero mi ta bisa bo masha pronto nos lo bay nos cas. Cantica 626 den bo himnario. Nos tur. Laga nos canta pa nos por regocija, masha pronto nos lo bay nos cas. Y anochi lo caba den eterno dia, masha pronto nos lo bay Ban nos cant'é masha cas. pronto sí. Masha pronto sí, masha pronto sí, nos lo cruza e laman. Cruza e laman. Nos lo contra e fin, unda malu no por bin. Masha pronto nos lo bay nos cas. Nos lo haci e obra. Nos lo haci e obra cu tin pa nos haci. Masha pronto nos lo bay nos cas. Y e gracia y Dios forza lo duna na nos. Masha pronto nos lo bay nos cas. Masha pronto sí. Masha pronto sí. Masha pronto sí. Nos lo cruza e laman. Cruza e laman. Nos lo contra e fin, unda malu no por bin. Masha pronto nos lo bai nos cas. Nos lo habri paso. Nos lo habri paso pa tur esnan cansa. Masha pronto nos lo bai nos cas. Para tur porta den e reino bon salva. Masha pronto nos lo bai nos Laga mi tende bo canta masha pronto. Cruza e laman. Un sosiegu tin. Un sosiegu tin i alivio di temor. Masha pronto nos lo bai nos cas. I tur lagrima lo ta cambia pa alegria. Masha pronto nos lo bai nos I cas. masha pronto si. Masha pronto si, masha pronto Pronto si, si. nos lo cruza e laman. Cruza e laman. Nos lo contra e fin, unda malu no por bin. Masha pronto nos lo bai nos cas. Mi rumannan, ku e último kantika aki mi ke enkurashá bo tene duru. Para duru, tene duru na e fe di Hesus. Paso masha pronto nos lo bai nos kas. Dios bendishoná bo. Mi rumannan, aki bou mes nos ta kanta dushi esaki. Bo ta imaginá bo ora nos yega shelu? 633, Ora nos yega shelu, pas i goso eterno nos lo tin. Nos lo mira Hesus i nos lo haña bendishon sin fin. Kantika 633 den bo himnario. Nos tur huntu kantando. Kanta di amor di Cristo, di su gracia i bondad. Nos lo tin lugar den cielo, gloria pa eternidad. Eternidad. Ora nos ta na cielo, paz i gozo eterno nos lo Nos lo tin. Nos lo nos lo mira Jesus i haña bendicion sin fin. Aki nos ta peregrino. Aki nos ta peregrino, nubia scur ta stroba nos, ma den shelu tur lo cambia, no tin sombra cerca Dios. Cerca Dios. Ora nos ta na shelu, gozo i gozo eterno Nos lo tin. Nos lo mira Jesus i haña bendicion sin fin. Fiel den Cristo nos lo sigui. Den Cristo nos lo sigui, nos lo sirbi ku amor. Ora nos lo mira Cristo, recompensa tin sigur. Tin sigur. Ora nos ta na shelu, gozo i gozo eterno Nos lo tin. Nos lo mira Jesus i haña bendicion sin fin. Padilanti. Padilanti den e lucha para firme pa Señor. Den esta traha di oro, nos lo biba ku nos Rei. kantika aki, masha pronto e dia ki lo yega. Ki bo ta bisa? Bo ta kere masha pronto e dia aki lo yega. Kantika 626, Masha pronto sí, masha pronto sí, nos lo krusa e laman. Nos lo kontra e fin, unda malu no por bin. Pero mi ta bisa bo, masha pronto nos lo bai nos kas. Kantika 626 den bo himnario. Nos tur. Laga nos kanta pa nos por regosihá, masha pronto nos lo bai nos kas. I anochi lo kaba den eterno dia, masha pronto nos lo bai Ban nos kant'é masha kas. pronto sí. Masha pronto sí, masha pronto sí, nos lo cruza e laman. Cruza e laman. Nos lo contra e fin, unda malu no por bin. Masha pronto nos lo bai nos kas. Nos lo hasi e obra. Nos lo hasi e obra ku tin pa nos hasi. Masha pronto nos lo bai nos kas. I e grasia i Dios forsa lo duna na nos. Masha pronto nos lo bai nos kas. Masha pronto sí. Masha pronto sí. Masha pronto sí. Nos lo cruza e laman. Cruza e laman. Nos lo contra e fin. Unda malu no por bin. Masha pronto nos lo bai nos kas. Nos lo habri paso. Nos lo habri paso pa tur esnan kansa. Masha pronto nos lo bai nos kas. Para tur por ta den e reino bon salba. Masha pronto nos lo bai nos Laga mi tende bo kanta kas. masha pronto. Un sosiegu tin. Un sosiegu tin i alivio di temor. Masha pronto nos lo bai nos kas. I tur lágrima lo ta kambia pa alegria, masha pronto nos lo bai nos I masha kas. pronto sí. Masha pronto sí, masha pronto sí, nos lo krusa e laman. Krusa e laman. Nos lo kontra e fin, unda malu no por bin. Masha pronto nos lo bai nos kas. Mi rumannan, ku e último kantika aki mi ke enkurashá bo tene duru, para duru, tene duru na e fe di Hesus, pasobra masha pronto nos lo bai nos kas. Dios bendishoná bo. So ta yen como mira di Iglesia Adventista. Tardi. Ta ken? Chica, con ta? Bin pa den no, bin, bin. Tin un stoel bashi aki. Con ta, con ta? Nea mi ta busca un cor riba YouTube aki, yu. Ay, con ta cu bo, yu? Tama aki. Ay, contento cu mi a yega por fin. Ay, Despues si. di hopi rato. Masha dia mi mira bo. Mi tin, si bo sa, mi tin. Aha. Mi di laga mi bin awe serka bo. Paso awe si mi ta bai misa. Bo mesa awe ta 31 di december. Mi tin ku bai misa pa mi renoba mi kurason. Kon manera? Si, si, si. Anto pa mi kuminsá binti binti tres ku un kurason nobo nobo. Ah, awel great ku a pasa. Ey, pero ey, mi no a bisa bo. Bon bini no, bon bini den mi kas. Danki, Rumannan, danki. bon bini. Bon bini den mi kas. Sinta boso mes na kas, den tur e sofanan ku mi tin aki. Sinta dushi, anto sinta disfrutá di e programa ku nos tin prepará pa bosnan. Ey, pero djika mi por laga bisa bo. Mi no, bo a bin invitá mi no. Pero nos tin ku hasi orashon promé. Nos tin ku hasi orashon. Bo, No nos ta ta e bo hasi idea? orashon. Sí, Bo, sí, sí. hasi un palabra di orashon. Nos ta bai hasi un palabra di orashon. Ainda mi a kore riba YouTube aki. Mi ta pidi si kariñosamente nos por lanta para pa hasi un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Dios, mi ta gradisí bo pa un dia mas. Danki, Señor, ku bo a duna nos henter un 365 dia, Señor, i awe ta final di e aña. Danki ku nos por a bini akinan, Señor, pa sera e aña 2022 ku bo i habri 2023 ku bo tambe. Laga ku nos por tin un bon programa, laga ku di e forma aki nos por hala mas serka di bo i tambe tin komunion ku nos otro miembronan di iglesia, ta mi orashon den nòmber di Kristu Hesus, amèn. Nos por sinta. Sí, e orashon ei ta yuda nos, e ta yuda nos por nos bai iglesia ki ratu. Pero mi a tende bo ta bisa ku hende renobamento di kurason, no? Ku nèt awe pa bin awe numa, di tur e tempu mi mira bo na iglesia pero sin ta nada yu, amiga. Nèt awe pa bini pa bo renobá bo kurason. Pero bo sa ku e koin ta bai djawe pa mañan, no? Ya, sí, no? No, e no ta bai djawe pa mañan. E kos ta, no? Anto e no ta, e no ta nifiká tampoko ku 31 bo ta bin misa, anto bo kurason a wòrdu renobá. No. E ta un proseso. E ta un proseso di kada dia ke men ta tur dia di nobo bo tin ku buska Señor. Anto no ta abo ta renobá bo kurason. No, ta Señor Hesus ta hasié. Amen. Ta Señor Hesus ta, pero ta p'esei bo tin ku busk'é tur dia sí, amiga. No 31 so. Anto kere ku e kurason ta renobá pasobra awe ta 31, mañan ta un, 2023 e kurason a wòrdu kambiá. No, no, amiga. Ey, pero bo sa no, amiga, mi tin un kantika aki no. Aha, na mi E wak. kantika aki, na mi wak, na mi wak, esei, na mi, e kantika aki ta papia nèt nèt di renobá e kurason, di renobamentu no. Pone no. Wara mi busk'é, wara mi busk'é. E e, ko ta tarda un tiki si. Ah. Wara mi busk'é. Mooi ainda. No, wara, wara. Ate nòmber aki, na mi skibié. Aha, crea den mi un corazon, yu. Uhum. Bo ta play e? Sí, mi ta play e. Play, ya. Riba bo stencil, e ta bisa crea den mi, create in me a clean heart. Enton e ta na ingles y tambe ta na papiamentu. Ok, nos ta ban cant'e huntu wak riba bo stencil. Asina bo tambe por partisipá ku e kantika aki. Riba bo stencil. Amiga, si bo sabe, kant'é ku mi, yu. Nos tur huntu kantando. Create in me a clean heart and purify me, and purify me. Create in me a clean heart so I may worship Bia mas, create in me. Create in me a clean heart and purify me, and purify me. Create in me a clean heart so I may Rompe coro. worship thee. Cast me not away from thy presence. Please don't take your spirit from me. And restore the joy of salvation so that I may Bia mas e worship coro. thee. Cast me not away from thy presence. Please don't take your spirit from me. And restore the joy of salvation so that I may Nos ta bai na worship papiamentu, crea den mi. Crea den mi un curason limpi, oh Dios, limpi, oh Dios. Renova un spirito recto den Vamos mi. bia mas, crea den mi. Crea den mi un curason limpi, oh Dios, limpi, oh Dios. Y renova un spirito Rompe recto coro, Lord. den mi. No tira mi. No tira mi fo'i bo presencia y no kita bo. bo presensia. No tira mi fo'i bo presensia i no kita bo Spiritu Santu fo'i mi. Duna mi atrobe e goso di bo salbashon i sostené mi ku spiritu boluntario. Sostené mi. I sostené mi ku spiritu boluntario. I sostené mi ku spiritu boluntario. Amen. Amen, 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 amen. Danki pa laga mi skucha e kantika aki, hopi bunita. I no, riba YouTube tin hopi alabansanan ku nos por skucha. Anto nos a kanta dushi huntu tambe. Sí, mi tin sigui misa ku bo pa mi sigui kanta ku bo. Sí, no, pero ora nos bini nos ta bai iglesia tambe, na iglesia nos ta bai alabá no. Bo, nos ta bai iglesia tambe. Sigur no, i bo sa e kantika ei no, e ta sirbi komo un orashon. Bo sa dikon? E ta un kantika ku bo ta haña den Salmo, den Salmo 51. Ora bo bai kas, Lesa Salmo 51. Tur e letranan ku nos ta kanta na papiamentu ei, busk'é, busk'é. Tur e letranan ku nos ta kanta na papiamentu ei, bo ta hañ'é den Salmo 51. Anto e ta un salmo ku David, David a skibié. Pakiko? Pa Dios kambi'é, pa Dios kambi'é. Ke men, ora bo ta sinti ku bo tin ku wòrdu kambiá, buska tekst den di Beibel, no dia 31 so, amiga. Oh amiga Henter bo por ai. stop. Sí, henter ai no, no, pasobra ku a preocupa mi no, mas sinti bo falta. Henter aña buska teksten di Beibel pa bo lesa, anto nan lo renobá bo kurason. Ta Cristo, Jesucristo ta kambia esei. Amen, amen. Ma, Mi ta pero skibiendo e kantika, e tekstonan tambe. Sí, busk'é, busk'é. Pero bo sa, Mi tin un video mas pa bo wak. Un video mas. E ta di un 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 comedia ku mi wak masha bon mes yu. Ah, bon pone pa nos. Wara mi, wara mi, wara mi primi, wara mi buske yu. Mi primi play. Ya, play! Señor, Señor Hesus, Bo ta mira ku mi a trata di biba un bida manera Bo tabata ke e aña aki. E aña aki m'a purba biba un bida ku ta agradá Bo. Pero Señor, e bida aki e ta muilik, e ta difísil, Señor. Tin bia mi ta faya, Señor, pero m'a purba, Tata, m'a purba, pero mi ke pa Bo sa si Ku e ta difísil. Pero Señor, bo ta skuchando mi? Paso tin ora mi ta papia ku bo ta maneko ku bo no ta skucha mi, bo no ta kontestá mi, bo no ta bisa mi nada. Señor, bo ta skuchando mi? Mi ta skucha bo tur ora. Abo ta skuchando mi? Sí, Señor, awor aki sí mi ta skuchando bo hopi bon, mi ta skuchando bo loud and clear. Mi a tende bo bisa ku bo a hasi tur loke bo tabata por pa biba segun mi boluntat. Pero, mi yu, bo a purba hasi el riba bo mes. Bo a no a pidi mi yudansa, i esei a resultá den abo halando mas leu for di ami. Pero Señor, mi no ta haciende pa malu, Tata. Mi tin hopi berguensa. Mi tin hopi berguensa pa hendenan sa ora mi faya cu bo of biba un bida cu ta desagrada bo. Ata si hendenan di mi iglesia ki sa mi drechi ta piho! Señor, kere mi, mi tin hopi berguensa. Y mi no sa con mi tin cu bin den bo presencia ora cu mi faya cu bo, Tata. Mi yu, Semper bai mi ta pará brasa habrí pa bo. Bini bo tin ku bini serka mi, konfesá bo pikánan i ami ta fiel i hustu pa pordoná bo pikánan. Bini serka mi tur momentu pa mi por renobá bo kurason i duna bo forsa pa bo por sigui padilanti. Mi yu, mi sa ku tempu ta difísil, tentashonnan ta fuerte, Ta pa medio di mi spiritu so bo por pasa dor di e momentonan aki i biba un bida rekto. Bini serka mi tur momentu pa mi por skibi mi mandamentunan riba e tablanan di bo kurason. Esei ta e úniko manera ku bo por la ku bo por lubidá bo deseonan karnal i kuminsá biba segun mi boluntat. Pues, no importá ken sa i kon nan ta wak bo, Bini serka mi, pasobra ami ta bo Kreador, bo Salbador i bo Redentor. I mi sa perfektamente kon pa guia bo den tur kos. Señor Hesus, danki. Danki, Tata, pa bo a papia ku mi i mi a skucha bo. Awor aki mi ta bai kuminsá aña 2023 ku un kurason nobo, un kurason renobá. Pero, Señor, no solamente renobá, pero mi ta bai biba kada dia, Señor, ku un kurason ku ta agradá abo. Danki, Tata. E no a kaba ainda. Ate ta sigui, ate ta sigui. Sinta, sinta wak, sinta wak. Esaki ta bon. Tun tun poesia masha bunita. Aña nobo, un bida nobo, ta nos lema di tur fin di aña. Pero kuantu di nos ta biba esaki berdaderamente? Kuantu di nos ta traha pa un bida nobo? Kada dia di nobo, Dios ta bati na nos porta, sperando ku nos ta kla pa su siguiente binida, kla pa wòrdu transformá, kla pa wòrdu renobá. Ainda bo no ta kla? Ainda bo falta un tiki mas tempu? No falta hopi pa Dios bini. E dia lo yega ku nos lo trende trompètnan, nos lo mira angelnan, i Dios lo buska su yunan. Ainda lo bo bisa, Mi no ta kla? Ainda lo bo bisa, Mi mester di un tiki tempu mas? A yega ora pa stòp di neglishá nos fe. Bini serka Señor ku tur bo rabia, bo tristesa, bo problemanan, pasobra Señor ta e sentro di pas i e ta úniko ser ku por renobá i transformá nos. Kiko bo ta warda pa bini serka Señor? Kiko bo ta warda pa wòrdu renobá? Amèn. E e e dos videonan ke toka mi kurason si, bo sa Vianney? Mi sa. Ami tambe ora mi a skucha nan no. Omo. E ta pone mi pensa si, omo, pasobra bo sa, mi ta tin par di dia sin bai misa, anto mi ke men 31 mi ta bai misa pa mi kuminsá aña nobo. Pero ya, Señor ta bisa mi si ku mi tin ku busk'é tur momento. Si, tur momento, no 31 so. Si, mi ta bai, mi ta bai purba, mi ta bai purba. Si, si, si. Anto bo sa e videonan aki bo por keda wak nan. Si, Tur e ma, kantikanan skibi nan. tambe bo por Ma keda skibi skucha nan. nan. Si, Ma si. skibi nan pa Play mi na bai ku wak home, nan. buska laptop. Play e manera mi ta play. Si, ma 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 Ata e nomber ei, ata e nomber ei. Aha. Si, na mi skibi, warami, warami. Ey, pero bo a mira den grupo aki? Den grupo di anunsio? Grupo di anunsio? Si. Ta ken a manda? Nan a manda un manera un raport di henter aña manera kiko tur a pasa. Anto mi ta mira ku pastor tambe a manda un mensahe aki. Sí, ah. Ato, anto bo sa mi no a wak group app mes. Bon, bo ta, bo ta play pa nos wak? Sí, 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 mi ta Bon, play. play e relato prome, despues nos ta play e mensahe di pastor. Ah, wè, bon, bon, bon. Pero, bo, bo, Bo abri mi ta bo. play e, anto nos ta bay baño, bebe un tiki awa, pero mi ta tanto ki ta sigui zona. Ah, bon, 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 anto bon. nos ta bin bek bin skuch'é. Bon, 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 nos ta bon, wak. wara mi, wara mi. Play! Master yo. Bo ta kòrda? Bo ta kòrda kon nos a sera aña 2021 i habri aña 2022? Ken ta kòrda? Nau nos a sera aña 2021 i habri 2022. Ta tende? Na kas, bèrdat. Pasobra nos iglesia tabata será pa motibu di Covid. Nos tabata e dies dianan di orashon di luna di yanüari, anto nos a selebrá esaki. Nos a esaki den Zoom. Nos a den nos distrito pero den Zoom. Di luna di yanüari tambe nos a haña notisia tristu ku nos ruman Godi a bai sosegá pero den e bendita speransa. I nos a sigui kana. Luna di febrüari, dia sinku di febrüari pa ta eksakto, Nos por a bini nos iglesia bèk i nos a habri iglesia. Gloria na Dios. Den luna di febrüari tambe nos a tin siman di hogar i famia. Luna di mart nos a tin un speurtocht, nos tin siman hubenil, Global Youth Day, dia di orashon di hende muhé, asta Santa Cena nos a tin den luna di mart. Luna di aprel nos a kuminsá ku un ayuno i orashon. Nos tabatin kampaña i Dios a bendishona nos ku sinku alma. Luna di mei nos selebrá Dia di Aventurero. Yüni, Dia di Hende Muhé, Heroinanan di Fe. Yüli, boso ta kòrda? Nos a e parti e bukinan misionero. Nos a tin kamper di padvender tambe. Luna di ougùstus nos a tin e dia di bishita tan famoso aya na unda? Ay no. Òf i kalabash. Na di sèptèmber nos ta tin siman di hogar i famia, dia padvender. Nos a bai tambe n'e sentro di nos goso, nos a tin dos alma ku a wòrdu, tres alma ku a wòrdu boutisá. Esei tabata sèptèmber, òktober. Durante di òktober tambe nos tabatin un bazar pa e bisiñanan sera konosí ku iglesia. Na di novèmber nos tin programa di adikshon. Tambe nos tin enkuentro di hòmber pa hòmber. Nos ta tin festival di sèl i tambe un alma entregá nan bida na Hesus. Tambe durante festival di sèl tambe ta tin graduashon di e studiantenan ku a studia e lèsnan di Beibel. Na di desèmber Nos tin dia di bishita, nos a kaba selebrá invershon i tin hopi programa mas ku nos hasi tantu den nos iglesia ku nos a bai tambe na nivel di asosiashon i nos a kumpli kuné. Nos por bisa ku Dios tabata ku nos den aña binti 22. Den Echonan kapítulo nuebe versíkulo 31 e ta bisa, Asina e iglesia den henter Hudea, Galilea, Samaria i montaña tabatin pas i tabata wòrdu edifiká, kanando den e temor di Señor i den e konsuelo di Spiritu Santu, e iglesia a sigui oumentá. Dios bendishoná kada un di nos. No bai secretaria. Esaki ta nos secretaria di iglesia. Anto mi kier gradici secretaria di un manera special durante henter e aña cu a tuma notulonan importante pa desaroyo positivo di e trabou pa Dios aki na Montaña. Pero, huntu kuné, nos tin e tim di Hunta di Iglesia. Mi ke gradisí kada unu tambe pa boso apoyo i sosten durante aña. Danki, Sekre. Nos bisa algu, tur lo nos tabatin Hunta di Iglesia. Danki, Pastor. Famia bon tardi. Wow. Aña kaba. Bo ta isi? Ora aña kaba ta peligroso. Pasobra e seguronan ta bira bieu. Ora mi wak mi rijbewijs, mi tin ku kambi'é. Cédula a bira mas, ah? Bo tin ku bai kambia, ke men Dios yuda nos. Pero un kos ta sigur, nos ta mas serka e binida di Hesus. Mi ta den yen koki, pero ban wak ku nos ta hasié. Danki pa bin awe tardi. No ta importante ta ku ora bo tende ku e aña aki nos a kambia aña na kas, bo kurpa ta kue rela. Bo ta bisa, oh, en bèrdat nos a wòrdu di gelòs. Manera e palomba ku ta den kouchi masha tempu. Anto mi ta kere ku Dios tabata bon ku nos e aña aki, ku apesar di tur kos, nos ta ei. Gloria na Dios. Mi ke kuminsá di e forma aki. Mi sa ku bosan sa, ku rumannan sa ku kuantu nos poblashon ta aktualmente di Kòrsou. Mi ta hunga senso un rato akinan. Nos poblashon aktual ta 166 589 persona. Den e poblashon aki nos tin 76 mil ku ta maskulino, 90 mil mas o ménos ku ta poblashon femenino. Unda mi ke yega? 1961 mucha a nanse e aña aki. Wow! Ora m'a pasa den un eksperensia úniko durante e siman aki, ku entiero di mi ruman mas grandi. Anto pa promé bia mi tabata tin ku hasi tur kos. Pero kaminda e ta dal bo un tiki, kaminda bo tin ku bai bai skohe e kaha. Anto den skohementu di kaha riba kashi bo ta mira un kaha chikitu asina aki, otro kaha mas chikitu kuné. Anto m'a puntra e mucha muhé, mi di kuné, bon eseinan ta pa pronk, ta pa, di no, ta pa e babynan ku nanse morto. Anto kada dia gradisí Dios pa bida. Interesante ta ku kada nasementu tin su progreso familiar, ekonómiko i tambe edukashonal. Nan ta bisa ku ya nos no ta traha, hasi òf prokreá dje tantu i mas akinan na Kòrsou pasobra bida bira karu. Pero si nos no prokreá, e jefrou ku e mener i skolnan, e doñonan di krèsh, nan tin trabou. Aki poko dia. Ke men sigui progregá. Pero interesante ta ku miéntras nos ta prokreá nos no ta laga di hasi nos trabou ku Kristu ta bini pronto. Bo ta ei? Durante selebrashon di kambio di aña Tur hende ta pendiente aki ratu kua ta e último yu ku ta nanse 2022 i kua ta e promé yu ku ta nanse 2023. Sinembargo, banda di kada aviso di nasementu di e notisia den korant, Nos no sa masha di e sirkunstansia ku ora e mucha haña tur su regalonan pa komienso di aña, kon e lo bai sigui biba. Kada yu ku bini na mundu, nan tin nan abilidat. Kada yu ku bin na mundu, e adulto tin e privilegio pa gui'é. Mas chikitu e ta, mas mihó nos por guia. Ta resultá ku bida ta asina, miéntras ku e hende por kana di su mes, i mi sa ku bo tabata tin un eksperensia di e yu ku ta lanta kana, despues e ta kai, bo ta kue atrobe, ku pasenshi bo ta kue, gui'é atrobe, pero manera e mucha ta e por kana di su mes, ya kasi e no ke pa bo tene su man mas. Den bida nos tin un desafio. E aña a pasa. E aña nobo ta nos dilanti. Nos niun no sa unda nos ta bai. Tòg? Abo sa unda bo ta bai? Ami si sa unda mi ta bai. Mi tin e plan di bai shelu. Anto segun mi ta bai shelu, mi mester di hende pa yuda mi. Abo ta kere bo ta bai bo so? Nan ta papia hopi ku boka grandi, no, ku salbashon ta individual, pero tene kuenta ku semper komo bon kristiannan, komo hendenan normal ku ta rasoná, nos tin mester di sosten di otro. Kere mi? Anto miéntras nos ta sostené otro, e 12 lunanan aki tambe ta bai pasa rápido. Pero nos niun no sa kua ta e último luna, kual ta e último dia, kual ta e último ora di nos eksistensia. Kier men, miéntras mi ta kana, dependiendo di otro, konfiando riba Hesus, dependiendo di mi rumannan, stimando mi rumannan, bibando ku mi rumannan, ta resultá ku kada dia ta un dia spesial kaminda m'a dediká mi bida na Kristu Hesus. Kada yu ta bini na mundu ku nan abilidat. Komo adulto nos tin e privilegio di yud'é desaroyá. Pa aportá ku esaki ta esensial pa kada adulto tin bista riba e muchanan den su serkania. Kere mi ku yunan di mi bisiña, yunan di mi rumannan ta mi yunan tambe. Mira, e pero pastor, mi n'ke mas yu. Tene kuenta ku nos tin ku vigilá e muchanan aki pa shelu. Pasobra nan no por pasa den iglesia sin risibí e bon nutrikshon pa bai enfrentá un mundu yen di problema, yen di difikultat. Kier men, un palabra di felicitacion pa e departamento hubenil akinan, cu te ainda e hobennan ta solido. Pero interesante ta pa nos trata e hobennan cu cariño, cu amor, cu dedicacion. Y mi ta bisa pa e grandinan duna nan un mangel tur dia, pero interesante ta cu mientras nos ta biba, nos por biba como un ehempel pa e muchanan aki. Pasobra ta nan ta futuro di iglesia. Ora bo sinta wak bon, mi sa cu bo wak bo mes den spiel, Mayoria di nos ya tin kabei blanku, tin bia nos ta tapa nan mas o menos, pero e kabei blankunan ta sali, anto bo no sa kua dje dia di aña, kua dje ora nan a sali, pero nan ta ei. Anto kiko ta pasa? Salmo 102 ta bisa, Tende mi oracion, o Señor, i laga mi sclamacion pa yudansa yega cerca bo. Versíkulo dos di Salmo 102 ta bisa, No skonde bo kara pa mi den e dia di mi angustia, inkliná bo orea na mi. Bo sa dia di angustia? Nan ta pone kinan dia, tin bia, wanneer mi mama semper ta bisa mi, mal ora ta trae orea. Anto ta kuenta e dia, ta asuntu di frakshon di sekonde. Anto por ta den bo dianan di e añanan, por ta e frakshonnan di sekondenan ei ku bo ta yama e hènan den bo bida. Anto e hènan ei ta hera di pasa algu. Manera un desgrasia ku a pasa mi. Anto ora mi a bai sinta wak potrèt, anto M'a mira kon e wishil ei tabata serka serka di mi wowo, ku dis un di e kròletjenan ei, kon nan ta bisa? Un di e pidanan ei, nan mi bisa asina na papiamentu, Yega den mi wowo, bo sa bo tin chèns di pèrdè bo wowo. Dios a protehá atrobe. Anto ta otro hèr den bo bida ku kisas abo pa deskuido bo a wak pa riba pero bo no a wak pa bou. Anto ora bo wak pa bou e bròmfits ku ta bini hopi mas serka a resultá ku ta serka serka bo anto bo a kue brek na tempu anto tabata e un otro hèr. Pero tin hènan na kas Por ta bo ta slep den un dis un tiki awa. Por ta dis un pida kos ta Mi ta kòrda poko di dia awa sera kai masha duru mes. Nan ta bisa semper ora bo tende e bos, anto si bo konta e ta leu for di bo. Awèl e bos ei a zona, ma tende gewoon un manera un koriente. Anto el a zona. Mi orea keda manera fluit. Mi di, E, e, ta dje serka e koi ta ta? Pero ta dje serka ei di morto mi tabata ta. Anto tin kosnan den bida ku bo tin ku biba pa gradisí Dios, no awe sino tur dia. E ta bisa, versíkulo dos, No skonde bo kara di mi. Den e dianan di angustia, inkliná bo orea na mi, den e dianan ku mi yama, kontestá mi lié. Anto, e parti kaminda e salmista ta bisa, Kontestá mi lié, Den casi den tur nos oracionnan tin un urgencia. Pero mi, mi urgencia no ta e urgencia di Dios. Mi tempo no ta e tempo di Dios. Anto, pero interesante ta cu tin un contesta. Hasta e silencio di Dios ta un contesta. E dificultad. Pa pone pan riba mesa durante aña aki e por a resultá den algun kas. E trabou pa paga skol den algun kas tabata vigente. E kaminda di krus tur aña pa kumpra uniform p'e mucha tambe tabata vigente. Nos tin e responsabilidat di kuida, yuda eduká, yuda stima nos yunan den iglesia, pasobra kos no ta bai bira mihó. Ora mi wak den e resumen di aña, nos sekretario trese resumen di iglesia i mi ke trese e resumen di mundu ku nos sa di dje kaba pero nos ta dis refreská e memoria. E resumen, E guera na Ucrania, uno. Economia mundial. Speransa pa pas na Etiopia. Conferencia riba cambio di clima. Morto di Reina Elizabeth, cu a goberna 70 aña. Explotacion di hende. Di trahadónan, problemanan relacional. Ora bo wak tur esakinan, tur ta skibí den Bijbel. Dos Timoteo tres, uno ta bisa, Ma sabi ku den último dianan tempu trabahoso ta bin. Anto ki mi a bisa? Kos no ta bai bira mehor. Pero, Mateo 24, 6 ta bisa, I boso lo tende di guera, rumornan di guera, mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá. Ke ta bisa? Ma ainda no ta fin, ke men tin mas kos pa pasa. Anto dor ku tin mas kos pa pasa, importante ta pa mi por biba di akuerdo Dios su boluntat. Versíkulo shete ta bisa, Pasobra nacionnan lo lanta kontra nacion, reino kontra reino, i na vários lugá lo tin hamber i temblor. Awor ki na Hawaii nan tin un preokupacion pasobra un Un di e vulkannan ku hopi tempu drumí a kuminsá borotá. Pero interesante ta, esaki ta un di nos yunan, kon ta bo nòmber? Tende nos papia di yunan, si. Asina, mi ta kumindá bo aki ratu, bon? Sí. Ante ta bisa ku den e resumen aki, tempu lo no bira mehor pasobra lo tin hende stimadónan di nan mes, stimadó di plaka, gabadó, desobedesido na mayornan, blasfemadó, ingrato, impio, anto nos konosé e tèks. Pero ora mi yega na e punto aki, mi ta bisa, den e resumen di aña, e guera di Ucrania el a afecta mi tambe. E economia mundial tambe a afecta mi. Speransa na Etiopia parce cu e taya nan, ami ta kinan, anto speransa pa pas, pero ami ke tin pas den mi cas. Anto conferencia riba cambio di clima e ta afectando mi tambe. Anto morto di Reina Elizabeth ta te aya banda nan por ta ta afecta ami directamente. Explotacion di hende tampoco pasobra mi ta dumey cune. Problema relacional mi tin cu wak pa e no sosode den mi cas. Ora mi wak henter e resumen aki mi ta bisa Ta un bendicion cu Señor tin mi tin cada uno di nos na otro final di 2022. Salmo 128 ta bisa, Bendishoná ta tur esnan ku ta teme Señor i ta kana den su kaminda. Versíkulo 2 ta bisa, Ora bo kome di e trabounan di bo man, lo bo ta felis i lo bo bai bo bon. Anto ku durante e aña aki a bai nos bon, nos ta aki pa gradisí. Pero bendicion ta pa nos por mira e otro aña. Jeremias 29 diesun ta bisa, Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso. Anto Señor ta deklará ku e tin plan pa pas pa próksimo aña. Aunke ku kos no ta bira mehor, ami dedikando mi bida na Kristu Hesus, Señor tin pas pa mi bida. Pas, no kalamidat, pa duna nos un futuro, un 2023 mas ayá i un speransa. 3 Juan 1, 2 ta bisa, Ruman stimá, mi ta hasi oracion pa den tur sentido bo prosperá, pa bo tin bon di salud. Anto mi ta pone acerca, pa bo tin bon di salud den 2023. Ku meskos ku bo alma ta prosperá, pasobra mi a keda masha kontentu ora rumannan a bin duna testimonio di e bèrdat, esta kon ta kanando nan ta kanando den e bèrdat. Versíkulo 4 ta bisa di e mesun 3 Juan, No tin goso mas grandi pa mi tende ku mi yunan ta kana den e bèrdat. Si e yunan ta kana den e bèrdat, ta pasobra nos ta un ehèmpel pa nan. Nos kas, nos hogar, ta un hogar, e mester ta un shelu riba tera. Kada hogar tin su problema, kada hogar tin su difikultat, pero importante ta awe rumannan pa nos por biba di akuerdo Dios su boluntat. Filipenses 3, 13 ta bisa, Rumannan, mi no ta pretendé ku mi mes a gar'é kaba, ma un kos mi ta hasi, lubidando loke keda atras, aspirando loke ta keda dilanti. Lubidando loke keda atras den e agenda bieu, aspirando loke ta keda dilanti ku nos no sa kon le bai ta durante 2023. Versíkulo 14 ta bisa, Mi ta hasi tur esfuerso pa alkansá e meta, pa haña e premio di e yamada selestial di Dios den Kristu Hesus. 2023 por tin su kosnan kuné, pero nunka deskuidá bo relacion ku Kristu Hesus. Den e 52 simannan ku a pasa, nos tabata tin 52 sabat. Den e 52 sabatnan ei, nos iglesianan tabata tin kuater diferente les di sabatskol, un kada kuartal. Den e tur esakinan, 365 motivacion matinal tur mainta. Anto tin hende di hende muhé, tin di hóben ke men inspiracion pa positivismo t'ei tur dia, tur mainta, si bo ke buska Señor di aserka. Sigui ku e tren ei. Sigui buska Señor di aserka, pasobra ku buska Señor mes Dios sa. Anto mi ke motivá bo awe nochi. 2023 lo no ta mihó, pero lo ta mihó segun ku nos brasa Kristu Hesus. Hiba nos karganan na pia di Kristu Hesus. Apesar di tur e difikultatnan ku por bini, Señor a prometé ku lo e salba nos. 2023, Lamentacion 3, 22 ta bisa, Di berdad e misericordia di Señor no ta caba nunca. Su compasion nunca ta faya. Versiculo 23, Tur maintanan ta nobo, grandi ta bo fieldad. Versiculo 24 ta bisa, Mi alma a bisa, Señor ta mi porcion, p'esei ta den dje mi ta spera. Mi ke motivá bo awenochi. 2023, spera riba Señor. E no ta faya. Versíkulo 25 ta bisa, Señor ta bon pa esnan ku ta warda riba dje. Señor ta bon pa e alma ku ta busk'é. Versíkulo 26 ta bisa, Ta bon pa warda den silensio riba e salbacion di Señor. Pa termina mi ke bisa, 2023 nan ta proclamando cu ta un aña cu lo bay ta economicamente malu. Pero esun cu ta confia den Señor, cu ta fiel cu su Dios, cu ta compromete cu su Dios, cu tin e responsabilidad di cumpli cu su hogar, cu su Dios, cu su próhimo, Señor nunca ta lag'é pasa hamber. Cumpli cu bo Dios, i lo bo mira con e ta habri bentananan di cielu, derama bendicion riba cada uno di nos. Ta resulta, nunca, 2023, e no ta faya, Señor ta spera riba cada uno di nos pa nos por cumpli cune. Señor, nos tin cu warda riba dje, pa e alma cu ta busquele por tin beneficio mientras nos ta busca Cristo Jesus. I e tekst prinsipal ta yega akinan, versíkulo 26, Ta bon pa warda silensio riba e salbacion di Señor. Bo sa cu tin bia mi tambe, mi ta purá pa papia. Bo sa cu tin bia nos ta purá pa saca pia. Tin bia nos ta purá pa evaluá. Tin bia nos ta purá pa husga. E tekst ta bisa, Ta bon pa warda silensio. 2023, Ban hasi mas, papia ménos. Bo ta ei? 2023, Ban hasi mas, papia ménos. Ki mi di? Anto den e papia ménos, ban hasi mas oracion, mas accion. Ki nos tin cu hasi? Mas oracion, mas accion. Ban warda silencio riba Señor. Tin cosnan cu den silencio pidi Señor. E ta obra milager pa bo. No ta tur cos ta coy conta tur hende, pero no ta tur cos ta coy conta tur caminda tampoco. Kier men, mientras bo tin e mehor relacion cu bo Dios, bo tin un bon ban, bo tin un bon amistad cu bo Dios, e Dios ei ta bisa bo den versiculo 26, Ta bon pa warda silencio riba e salbacion di Señor. Cu Señor por bendiciona nos. Cu su gracia por ta riba cada uno di nos. Mientras nos ta drenta un aña di desafio, un aña caminda nos kisas bo ta bira un tiki mas bieu, pero un tiki mas fuerte den Cristo Jesus. Caminda por ta bo tin un tiki menos cuminda, pero mas cuminda spiritual. Pa cada dia nos sigui bira gordo sperando Cristo Jesus. Interesante ta cu mientras nos ta drenta e aña, ban sigui stima otro, pasobra apesar di tur cos, ta un cielo tin. Anto e shelu ei mi ke logra yega i mi ke pa rumannan tambe ta ei. Interesante ta ku mas nos stima otro, mas nos ta mira e amor di Kristu Hesus den nos bida miéntras nos ta spera e binida di Kristu Hesus. Ku Dios por bendishoná nos. Bunita Ey, bo mensahe, sa mi bunita tin ku mensahe. app hermana Carla. Mi app hermana Carla bis'é, hermana Carla i pastor. Sí, sí. No, e bis'é, masha, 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 masha danki pa e relato di aña. Send! E ta bay contesta un bek, mi ta bay, Pastor awo. E busca pastor, aha. Pastor, danki pa e mensahe. Tabata di gran bendicion pa Sí, nos. bis'é danki pa mi tambe. Sí, sí, sí. E, warai, warai. Send! Aha. Ya, mi ta spera, el a toca mi, el a toca mi. Sí, Anto mi sí. ta spera cu e mensahe aki por ta di gran bendicion pa nos cada un. Sí, pa ami sigur e tabata un bendicion. Sí, pa tur hende cu ta scucha, no? Sí, sí, sí. Nan, nan contesta mi, no? No, nan contesta bo? Ey, pero bo sa e cantica, Mi wou. e cantica Renuévame? Ah, sí, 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 mi sabi. Ora mi Tabata busque, ora mi. pone, no? Renuévame, na mi Sí. busque. Anto despues djei ta net bon pa nos hasi orashon pa nos bai. Orashon, sí. Kon manera? Anto e orashon lo ta pa Señor por renobá nos kurason. Sí. Pa aña 2023 nos kurasonnan por ta limpi pa nos agradá Eso. Sí, sí, Eso, sí, ora mi. sigur. Kon e mi kantika tur hoy? Renuévame, renuévame. Renueva. Me. Ok, mi play ahora. Sí, pone es un Cuál letra. na? Es un letra? No, sí. Sí, sí, Bon. sí. Play. Trio Gostenzel, Renuévame, Señor Jesús. Ta tambe ta participá cu nos segun nos ta canta e cantica aki. Renuévame, Señor Jesús, ya no quiero ser igual. Renuévame. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. Pon en mí tu corazón. Porque todo lo que hay, Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado. necesita ser cambiado, Señor. Todo lo que hay, Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de Nos ta canta un bia mas, renuévame, Señor Jesús. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón. Porque todo lo que hay, Porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor. todo lo que hay, Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. necesita más de ti. Necesita más de ti. Último viaje, necesita más de ti. Necesita más de ti. Kon e kantika? Tabata foi. Dushi, no? Ambo. Ta spera ku Dios por renobá nos kurason tur dia di nobo ora nos yega serka di aña 2023. Sigur, sigur. Kiko bo ta pensa aki pa testimonio? Sí, testimonio? Bo ke skucha un par di testimonio? Sí, no. Kon laga nan tambe ta yuda fortalesé nos fe, no? No, sigur, sigur. Laga nos skucha un par di testimonio. Ok. Uh, ken te promé? Na mi dis kibre protocol un ratu, sorry. Uh, mi ke rekonosé presensia di famia Leucadia di Aruba akinan. Hendenan di kas. Pero nan ta di kas pero awor ke nan a bin bek ku un título, no? Ke men direktor di mayordomia di Union. Anto tesorera na Aruba. Dios bendishoná boso. Mi ta rekonosé presensia sin duna ménos balor na otro persona tambe. Na famia Davelaro. Dios bendishoná boso. Danki pa tei. Ok. Um, ken te promé pa un testimonio? Nada un pasa bosan, ta mi so ku a pasa. Huh? Sí, bisa mi brother. Sí. Rumannan, un ta felis sabat, felis aña ainda, pasobra pastor no a bendiciona nos. Pero wak, fer pastor a bisa ken tin testimonio. Tur ruman mester ta na laira. Tur ruman mester ta na laira. Ami semper mi ke lanta para pa pa bisa algu. Pasobra mi sa sigur ku Señor ta hasi pa mi. Ha? Señor ta hasi nada pa nuende kiden? Ha? Nos tin tres shen pico dia. Ha? Señor ta hasi ko pa nos kinan, rumannan. No pone Señor su cara na bergüensa. Ok, danki. Ami tin testimonio. Hopi. Mi ta gradisi Señor pasobra mi ta aki. Ha? Ha? Tur dia mi t'ei. Tur ora, si sabat mi t'ei aki na aki. Mi no ta bin anochi pa motibu ku mi mi ta kore outo anochi. Ya? Masha danki rumannan. Bendishon. Dios bendiciona bo. Testimonio. No, en tin ku bai forsa asi. Si bon tin, bon tin, no, no tin problema. Si, hermana. Bonochi, Inglesia di Montaña. E motibu ku mi ta den e inglesia aki ta Dios a trese mi akinan. I pa e motibu ei mi a bisa Señor si mi haña un chèns pa mi hasi un testimonio, mi ta kanta un kantika ku Dios a yuda mi kuné ku mi a skibi, anto mi ke kant'el pa boso sa kon grandi Dios ta. Ya a pasa hopi tempu Ku Dios a uni nos, ma tok mi ta sinti mi mas serka di dje. Mi ta pidi mi Señor henter mi kurason pa e regalo presioso ku yama Hesus. E ta mi ruman, e ta mi Salbador, e ta tur kos ku mi por maginá. Mi ta sinti mi bon kuné, mi ta sinti mi dushi, mi ta masha kontentu. Ku e ta mi Salbador. I awor m'a komprondé ku mi ta mi so, maske kuantu prueba bini riba mi. Mi ta hisa mi man na laira i sklama na Dios pa e regalo presioso ku yama Hesus. E ta mi ruman, e ta mi Salbador, e ta tur Kos ku mi por maginá. Mi ta sinti mi. mi bon, Kuné mi ta sinti mi dushi. Mi ta masha kontentu ku e ta mi Salbador. I awor mi ke bisa un otro, No lubida riba dje. El a muri pa mi i pa bo tambe. E ta nos ruman, Prínsipe di pas. Nos ta yama danki, nos ta yama danki, nos ta yama danki, pasobra Hesus ta nos Salbador, pasobra Hesus ta nos Salbador. Mira aki, hermana. Nos tin un hermana pa praise team ei. Angie, bisa mi, un gradicimento so. Awe nochi mira mi kier a gradici Dios na prome lugar pa su amor, pa su gracia, pa su misericordia cu a acompaña mi durante henter e aña aki. Mi no tin boca pa gradicié cu mi ta aki awe nochi. El a cuida pa mi salud, El a cuida pa mi hogar, El a cuida pa mi bida spiritual y mi tin sigur cu e aña aki Señor ta tur tur cu mi. Danki, danki. Hermana, como mama di un pastor, bisa mi un gradicimento aki. Iglesia, bo nochi. Ami tambe gradeci Dios pa salud, pa forsa, pa tur locual cu el a haci pa mi nan henter e aña kinanan. Apesar tin ora mi ta mal, mi ta sinti mi cosnan, pero ora mi yama si Señor, mane sienta la mi cu mi no sinti nada henter anochi, y ta haciendo gradeci Jesus cu awe mi ta kinanan. Gloria na Dios. Hermana Esther Jacob. Danki, danki Señor. Henter dia mi ta riba kaya ku outo, mi ta mira yen kos ta pasa dilanti mi. Mi a bira poko poko, mi wowonan a bai atras, m'a mira basta kos ku el a skapá mi fei dje, Señor, i mi ta gradisí bo tambe, Señor, pa mi ta den e iglesia aki i ku rumannan su amor. Gloria na Dios. Ta resa pa bo bista ta binti binti den aña binti bintitres. Tamara! Mi ta yama Dios danki den manera ku el a kuida pa mi durante e aña aki. Anto den momentonan difísil, Señor tabata ta ku mi. Mi ta hopi agradesido p'esei. Gloria na Dios. Nos tin hermana, mi ta conoce kep. Original. Original, no? Original. Bon, awe nochi ami tambe ke yama un bon nochi i mi ke gradisi Dios pa hopi kos ku Dios a hasi pa mi durante e aña aki. Aña a kuminsá bon bon, despues di kuarenta dia ku aña kuminsá, un notisia hopi grave a drenta na mi telefòn. Ta algu ku Casi mente el a saca mi, bo sa manera nan ta bisa nan a saca bo out? Saca mi fai base. Un yamada for di Hulanda ta drenta, Mama! Mama! Haci oracion! Haci oracion! Mi ta corda e e zonido den mi orea te awe. E momento ei mi di mi yu kiko a pasa. Mama Valerie a haña un ataka selebral pisá. Mi di mi yu, Bèrdat? Anto el a konta mi. E di ku mi, M'a sali kas meinta, shetor. M'a yama Ayo. Te ki ratu, pa nuebor mi ta haña un yamada, mi ta trahando na Poli na Erasmus MC. Mi ta bezig ku pashènt na Poli, un yamada ta drenta. Mi tin hopi, hopi doló i kabes. Kennedy ta bira bisa, Yama un ambulans, yama bo mayornan mesora. No warda nun minüt. Yama ambulans, yama bo mayornan. Mi di kuné. Dikon bo a bis'é yama ambulans? E di, Di mi eksperensia di trabou, ora un hende bisa bo ku nunki su bida e tabata tin un dolor di kabes manera el a haña, ta un ataka selebral el a haña. El a yama ambulans, Dios a yuda ku e mucha muhé tabata ta por tabata tin e fortalesa pa yama un ambulans, yama su mayornan. Su mayornan a bini kas mesora kue e yu atendé kuné i ambulans a yega. Ambulans ta yega e ta bai fo'i dje. Mi por sigui konta òf mi por para? Ok. Pero mi ke gradisi Dios pa esaki. Dia 20 di desèmber Liliana ku Stacy den outo huntu ku mi. Mi ta koriendo mi outo duru, manera semper. Mi nkontra mi kasá ku aki, so ta es un drami. Mi ta lora asina kinanan pa mi bin mucha nan skol. Mi no por bisa niun hende kiko a pasa, maña mi riba un pal di lus. Riba un pal di lus, Liliana, mama! Stacy di, Hermana, bo outo ta slip, bo outo ta slip. Trae e wiel bek, haña mi riba un roi. Pero Dios ta kume pasobra nos ta resa tur dia. Auto a para einan, mi ta kere un par i stap, lo mi a kai den un roi ku dos mucha den auto. Nan a spanta, nan a tin proefwerkweek, nan a spanta, mi tambe a spanta, pianan a tembla, pero Señor tabata tin tur kos na kòntròl. Dios bendishoná nos. Gloria na Dios. Danki. Den, mi por puntra bo? Bisa mi algo. Ki Dios hasi pa bo e aña aki? Bon, e aña aki hopi kos. Pero si mi tin di konta lo mi konta un kos ku a pasa un par di aña pasá. Pero mi ke yama Dios danki di tur manera pa e kuater añanan di gracia ke el a dá mi. Mi sa cuanto mas li permiti, pero un cos si mi sa, cu Dios ta sumamente grandi y poderoso, rumannan. Hopi bia nos ta limita of nos no ta kere den e poder cu tin den Dios Jesus. Nos no ta kere suficiente, pero si nos confia y kere, E ta capas di haci tur, pero tur cos. Gloria na Dios. Danki. Sniper. Eigenlijk estamos visto nada, pastor. Rumannan, bonochi. Um, pa basta tempo rumannan no mira mi. Un ta asuntu di no bini misa. Algun ruman si sa, pasobra mi ta topa nan. Loke ta pasa ku nos ta tuma e henter asuntu di covid basta serio, pasobra nos no ta mucha. Nos ta den 70 i ruman di 70, dus nos tin cuida nos curpa. Nos ta tuma e precaucionnan necesario. Awor nos ta mirando cu cosnan ta bezig ta normalisa. Pa cuanto tempo ruman ta bay mira mi kinan mi no sa, paso mi ta pronto lo mi ta ke mas. Pero mi ta gradeci rumannan cu nos a keda, mi ta mira hopi caranan a keda bon. Dios a cuida nos tambe bon. Anto nos a sigui iglesianan hopi virtual, mi a bishita otro iglesianan tambe, mi ta bisa francamente mi a bai otro iglesianan tambe, pero nos a disidi awe nos ta bin Montaña, esaki ta nos iglesia. Dus mi ta gradisi rumannan pa e oracionnan, mi tambe a resa pa e iglesia aki tur dia, pastor mi ta resa pa bo tur dia tambe. Mi tin un par di den un lista di oracion tres ora di marduga. Mi ta kòrda riba nan, mi no ta pasa nan. Anto Dios ta bon den e kos aki, paso Dios ta lanta mi nèt kuarto pa tres, dies pa tres nan i pasobra ta ora di orashon. Anto ora ei mi tin rumannan speshal den orashon i mi ta mira nan ta bai bon tambe. Dios bendishona rumannan, tur kos bon. Danki brother. Bon bini. Mi bai pa bou aki, nan rabia ku mi. Nan ta dami dies minüt so, pero mi kisa mi ta bai bintisinko aki. Chela chela. Dios danki. Awe nochi mi tambe ke yama Dios danki pa e aña ku nos a pasa ku ta tras di lomba aki. Loke mi ke bisa ta, Señor, danki pa a kuida pa mi, pa a kuida pa mi salú. Mi ta yama Dios danki pa tur lokual ku Dios a hasi pa mi, pasobra tabata tin momentunan ku no tabata fásil, Pero mi ta mira ku Dios tabata kuida pa mi. I mi ta pidi Señor pa sigui kuida pa mi, sigui kuida pa mi kasá tambe, i ku asina ora ku Hesus bini huntu ku rumannan nos por bai shelu. Danki Señor pa e aña ku a pasa. Danki. Ultimo, bisa mi hermano. Ami tambe ke bisa Dios danki. Dios a Dios danki, masha masha danki, he never let me go, he never let me go. I want to give God thanks for his grace and his mercy towards me. I many people don't know that I have five kids. I have five kids and I leave them back in Jamaica. And my first daughter got gunshot. Um, can you translate it for me, Carla, please? to, uh, uh, get gunshot in Jamaica. And after he got gunshot, I could lose her. And after the next 2 weeks, my grandson get stabbed in his, lose one of his lungs. And my daughter who said, Mom, I know that you're praying for us. Every morning, I will wake up 5 o'clock in the morning and I get down on my knee for my children and my family because I know I leave them back in Jamaica and I know it's very difficult. And I know I always put them in before the Lord because without Him I cannot do nothing. And I put them before the Lord and I know I could lose my daughter and I could lose my grandson, but the power of God was over them. And he, my mother, my daughter told me, Mom, thank God for your prayer. Thank God for praying, a praying mother. And I want to give him thanks for all these years that he brought me here and I never he never let me go and I will continue to worship him until the end. Danki, ruman. Ok, nos ora a bai. Mi ke Santa ke nos ke te Jesus solo, nos tira pagar aki fo. Ki nos ta bai hasi aki? Orashon? Bon. Laga nos lanta para. Mi ke pidi Claire hasi orashon ku mi. Por, por, por? Oh, no, ok, laga numa. Mimi, por? Bi. M'a lubidá, Claire, sorry. Na mi, ku hende ku mi ta buska nè Anyway, trankil. Nos ta bai tene man. Nos ta bai ansiano, bin. Tur hende ku ta patras, por fabor, bini un ratu ku nos ta habri aña huntu akinan. Tur hende t'ei, bin. Músikonan. E aña aki tabata un aña bendishoná. Anto por tabatin su problemanan, su difikultatnan, pero great pa mira nos mantené. Yanchi, bon bini. Si, nos tur, bo ta sinti man di esun ban di bo? Sorry. Nos ta ban resa. Mimi resa pa mi promé, despues. Laga nos baha nos kabes pa nos palabra di orashon. Amante Tata Celestial, ku ta biba den trono di shelu, Señor Dios, Bo nòmber ta wòrdu engrandesé awe nochi. Danki Tata Santu pa tur, pero tur lokual ku Bo hasi pa nos den aña 2022. Bo sabi Señor ta tin retonan grandi, ta tin desafionan, pero importante ta Señor ku nos a keda ku Bo man tene i awe nos por kanta Gloria Aleluya pasobra nos a yega na final di un 22 i komienso di un 2023. Tata Santu bendishoná nos, bai nos dilanti, prepará e kaminda pa nos. Laga Señor ku nos por kana ku pasonan firme pasobra Abo ta den nos banda, Abo ta bai huntu ku nos. Yuda nos Señor pa nos bida spiritual Señor por ta konektá na Bo. Yuda ku kada dia miéntras nos ta biba riba e karas di e tera aki sperando riba Bo binida Señor, nos bida Señor por ta un karta pa habrí pa otronan, pa medio di dje Señor otronan por konosé Bo i entregá nan bida na Hesus. No laga nos lucha ta en vano, Señor. Nos tin hopi añ aki riba e tera. Nos ke bai kas. Laga Tata Santu ku ora e shelunan habri i den e nubia nos mira Bo aparesé, kada un di nos por bai biba ku Bo eternamente. Danki, Señor, pa tur lokual ku Bo hasi pa nos. Danki pa bendishoná nos i danki pa ta ku nos den 2023. Nos ta pidi, nos ta roga den e dushinan di Kristu Hesus. Amen. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifikado pa semper. Señor bendishoná ta bo nòmber. Señor Dios, nos ta gradisí bo ku bo a laga nos yega na final dje aña aki. Algun di nos a yega katiá, algun di nos kaná, lastrá, pero Señor nos a yega. Y esaki ta danki na Abo, Señor, pasobra Bo a pasa hunto cu nos den e aña 2022 aki. Señor, nos ta dilanti di un aña 2023 y nos no sa kico ta spera nos. Nos no sa kico tin prepara pa nos den e aña aki, pero nos confiansa ta den Abo, Señor. Pasobra Abo ta nos pasado, Bo ta nos presente, Bo ta nos futuro, y nos confiansa ta completamente den Abo, cu tur loke cu pasa, o Señor, tur loke tin cu bini, lag'e bini, pasobra Abo, Señor, ta esun cu ta proteha nos. Abo su angelnan ta esun cu ta hunto cu nos, y Abo ta esun cu lo guia nos tambe, o Señor. Nos ta pidi cu asina Bo pas, o Señor, por ta riba nos. Nos ta pidi cu Bo bendicion por ta riba nos, cu nos por tin salu y tambe nos por tin prospero den e aña aki, pa asina nos por yega e aña aki por ta un aña tambe sumamente bendiciona. Ta mi peticion nos nomber Cristo Jesus. Amen. Nos ta sigui duna bo danki, pasobra apesar di tur kos, bo ta keda un bon Dios. Pordoná nos faltanan, asina ku nos oracionnan por wòrdu skuchá. Nes momento aki nos ta pará dilanti un agenda nobo. Loke a pasa, a pasa kaba. Awor ta momento pa nos biba pa Kristu Hesus. Lubidando loke ku a pasa i mirando firme dilanti kaminda abo tin e korona di bida prepará pa kada unu di nos. Awe nos ta pará dilanti un desafio. Hopi hende por tin hopi enfermedat. Nan por ta hopi malu, pero nan por ta hopi bon tambe. Importante ta pa nos no lubidá ni laga man di Kristu Hesus bai ningun momento. Ku kada momento den 2023 Bon òf malu, nos ta sigui glorifiká Dios. Señor, abo sa nos futuro. Abo sa kiko ta spera nos den e aña. Pero riba tur kos, duna bo pueblo prosperidat. Duna bo pueblo salud. Duna bo pueblo amor un pa otro i ku nos hogar por ta un hogar kaminda nos ta biba na pas ku otro pasobra Kristu ta bini pronto. Bendishoná kada unu di nos akinan. Bo konosé nos pa nòmber. Bendishoná nos familiaresnan i yuda ku miéntras ku nos ta sperando Kristu Hesus. Nos por biba den armonia pasobra apesar di tur kos nos tin un shelu pa gana. Danki pa loke bo a hasi kaba pa nos i danki pa loke bo ta bai sigui hasi durante e aña aki. Ku su desafionan, pero Señor nos ta konfia riba bo. Pa abo inspirá nos. Ka kada paso ku nos por tuma, nos por tum'ele den bo nòmber. Bendishoná atministrashon di e iglesia aki. Bendishoná Pastor Francisca, Hermana Claire, nos ruman Pastor Felicia, i yuda ku atministrashon tambe miéntras nan ta tuma desishonnan, nan por tuma nan di akuerdo bo santu boluntat. Duna kada unu salud. Bendishoná nan di un manera espesial. I di un manera espesial nos ke pidi bo pa e mishon di Aruba ku Hermana Mimi ta pará banda di mi aki, duna Hermana Mimi salud, sabidoria, bendishoná su kasá Poli tambe, yuda ku e por ta un bon sosten p'e i ku miéntras huntu nos ta traha Pa e mesun kousa nos por biba di akuerdo bo santu boluntat. Bendishoná kada hogar, bendishoná kada trabou, kada entrada, kada salida, i ku miéntras e aña ta transkurí, nos por glorifiká Dios, pasobra nos Dios ta keda un bon Dios. Danki pa protehá, danki pa kuida, Bendishoná nos durante e aña aki, ku e pas di Señor por ta riba kada famia, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká, laga bo reino bini na nos, bo boluntat sea si na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, Meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di e malu, pasobra di bo ta e reino, poder i e gloria, den tur eternidat. Amèn. Bendishon! Felis aña! Promé ku bo sali for dje akinan, no? An pafó. Mira, saludá shete hende promé ku bo sali. Bisa nan bon aña. Shete hende. Ok, mi sa ku tur hende ke duna e tur hende bon aña, pero djis un momento asina so nos lo pasa un bes aki riba vèlt pa nos por hasi esei, bon? Na e momentonan aki, nos ta bai kanta e kantika. Na e momentonan aki mi ta pidi tur hende pa keda pará, lanta para. Nos ta bai kanta e kantika ku a impaktá Iglesia di Montaña i mi ta kere tur iglesianan rònt Kòrsou ku ta e kantika for di sèptèmber bai ariba e kantika Subida pa mi. Pues na e momentonan aki nos ta bai kant'é huntu, anto ora nos kaba nos tur ta pasa riba vèlt pa tuma. Kelke ku shampaña pa nos duna otro bon aña atrobe. Nos ta nos ta riba stencil tambe rumannan. Ey. E ta riba e stencil ku nos tambe por partisipá. Pa na mi bida Cristo a muri, Su man bora a libra mi. Su cruz a carga mi picanan, Su man clava pa libra mi. Su bida pa mi. Su bida pa mi. Su bida pa mi. El a bai graf comporta. Oh, ki amor Dios a mustra. sikatrisnan. Su sikatrisnan a kura mi i restourá henter mi ser. El a sufri pa nos por reina i gosa pa eternidat. Su bida pa mi. Su bida pa mi. Su bida pa mi. El a bai graf komportá. Oh, ki amor Dios a mustra pa un pekador manera mi. Oh, ki amor El a mustra pa mi. Despresio i rechaso. Despresio i rechaso pa mi por ta salbá. Mi ta stima i limpia pa bisti mantel dje hustunan. Su bida pa mi, su bida pa mi. El a bai graf komportá. Oh, ki amor Dios a mustra pa un pekador manera mi. Oh, ki amor El a mustra. Mi rumannan, laga mi kere bo kanta Su bida pa mi. Su bida pa mi. El a bai graf. El a bai graf komportá. Oh, ki amor. Oh, ki amor. Dios a mustra. Dios a mustra. Pa ken el a mustra esaki? Un pekador manera mi. Un pekador manera mi. Oh, ki amor El a mustra. Kant'é último biaha.